Nir malä kɛ nhiam kä nath tin ba ruac mɛ ba jɛ liŋ kä jɛn gua̱a̱th mɛ banɛ ruac kɛ kui̱ Panan Majiɛk kɛnɛ Ruɔt Ji̱, kɛnɛ tin kɔn tin liŋ kɛ nyin kiɛn an tämɛ kä jɛn gua̱a̱th mɛ Nuɛrä diaal kiɛ rɛy wec kä South Sudan, Ethiopia, Kenya, Uganda, Sudan, wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw, Western world inɔnɔ. Majiɛk kɛnɛ Ruɔt Ji̱ kɛ jɛn kɔr juɔkni ti̱ti̱, kɛn Panan in kɔn tin liɛŋ kɛ ruacdiɛn. Banɛ mi tɔt jɛ kulɛ lat kɛ kui̱ kä mandan ɛn jɔɔc kɛ kɛ kiɛ ŋu mandan jɔɔc kɛ kɛ. Ji̱n mi ji̱ ram mi jadid kä jɛn channel mɛ di jiök ni wä ji̱n nyuak nath in kɔ̱kiɛn, kɔ bi lat in kɔn tin ba nuŋ kɛ gua̱a̱th mɛ bikɛ cua liŋi. Kɛ jɛn gua̱a̱th mɛ banɛ ruac kɛ kui̱ Majiɛk kɛnɛ Ruɔt Ji̱. Legend Majiɛk ɛn Ruɔt Ji̱, kɛn Panan tin ruac Nuɛri kɛ kui̱diɛn ɛn tämɛ. Ɛn walɛ ɛ cäŋ kɛ 10 kä pay 3 ruɔ̱n 2024, ɛn dämandun cäŋ Kuɔth Nyiɛk mi la ruac kä Nuɛr Online TV. Mi go̱r yɛn wä bi yɛn lär tin ni liŋ cuay pär wi̱c yɛn wä yɛn bia subscribe kä Nuɛr Online TV. Ɛn lär ban liŋ ɛ jɛn gua̱a̱th mɛ ca lär Panan Nuɛri kä TikToker kiɛ YouTuber, mɛn ŋa̱c kɛn jɛn tämɛ kɛ jɛn gua̱a̱th mɛ, dämandan kä gatdan, kiɛ gat kɔn, ni Majiɛk kɛnɛ Ruɔt Ji̱, kɛnɛ tin kɔn tin liɛŋ kɛ ɛn tämɛ kɛ jɛn gua̱a̱th mɛ. Majiɛk kɛ jɛn payɛ mɛ kɛɛliw ɛ jɛn ruac ni diaal kɛ ciötdɛ kɛ ɣöö jɛn tëëkɛ ciaŋ mi gɔaa kiɛ ta̱a̱dan ɛn nyuuth rɔɔdɛ naath kɛ jɛ, tɛth lɔc nɛn ti ŋuan ɛlɔ̱ŋ kɛ jɛ. Jɛn nyin kɛ diaal la kɛ dee gɔaa ɛlɔ̱ŋ kɛ duɔ̱ɔ̱pdan ɛn guic kɛ jɛ kɛ jɛ. Ɛn Panan Majiɛk mi ci wä kä Facebook kiɛ TikTok dee den lät in lätdɛ kɛ lät ti gɔw. Kä jɛn bä musician kiɛ tour. Jɛn cɛ lät kɛɛl kɛn ram kɛl mi cuali MKB kɛ gua̱a̱th ëëdan ɛ ci wä lo̱k kɛn ti kɛn kä team kɛl. Kɛn gatdi lo̱ lät kɛn kɛɛl kap kɛn Majiɛk nhial kɛɛl kɛ gua̱a̱th ëëdan. Kɛ jɛn gua̱a̱th mɛn tɛmɛ ci Ruɔt Ji̱ cɛ Majiɛk cɛ jɛ lɛ ben ka̱n kiɛ cɛ jɛ nyuɔ̱th na kɛ duɔ̱ɔ̱pdan ɛn cɛ jɛ lat kɛ jɛ kä social media. Cɛ Ruɔt Ji̱ cɛ jɛ, Ruɔt Ji̱ cɛ Majiɛk cɛ jɛ nyuɔ̱th ni ti ŋuan ɛlɔ̱ŋ, cikɛ promote kɛy, jɛn nɛn yɛn mɔ gua̱a̱th mɛ kɛnɛ Ruɔt Ji̱ ca kɛ thur kɛl, kɛnɛ Majiɛk ko nyuɔth jɛ gua̱a̱n ɣöö dɛr Majiɛk dɛr jɛ promote, ko dee Majiɛk dɛr wek wä nhiam. Nyɔk thurni ti ci mi nɛn yɛn mɔ Ruɔt Ji̱ kɛnɛ jɛn promoter ɛn di̱t ni jɛ rɛy wec kä South Sudan. Ɛn Majiɛk lät kɛ tin kɔn lätdɛ kä social media kɛ lät ti gɔw ko jɛn jɛ lɔc nath kɛ tɛth. Ci ɣöö jɛn ni gan mi te di, ya, kɛ thuɔ̱kdɛ, Majiɛk dee lar ni ɣöö jɛn tëëkɛ buɔ̱m, ɛn buɔ̱m mɔ ci jɛn ɛn da̱a̱n kuath nhɔk ni ti ŋuan kɛn a lar ni ɣöö ni Majiɛk jɔɔcɛ kɛ ɣöö jɛn dɔ̱ŋ tëëkɛ buɔ̱m. Majiɛk ŋa̱ckɛ jɛ kɛ ruacdɛ kiɛ tin gɔw tin latdɛ mi ci wä kä social media dee tin kɔn latdɛ tin kɔn latdɛ dee ri kɛnɛn. Jɛn ɛ gan man dɔ̱ŋ kɛ duɔ̱ɔ̱pdan ɛn latdɛ kɛ jɛ kä social media. Gua̱a̱th ɛmɛ ca kɛ thur kɛl kɛn kɛl mi honorable Ramadan ɛn ca lat ɣöö jɛn kokɛ telephone ɔni. Go̱o̱rkɛ jɛn ɣöö kɛ ɣöö jɛn jak lɔc nath kɛ tɛth ba lɔcdɛ bä ba jakä ja tɛth ɛ ci ma ɣöö bɛ jak ni lɔc nath kɛ tɛth kɛ duɔ̱ɔ̱pdan ɛn kua jɛ promote kɛ jɛ. Nɛy ti ŋuan lo̱ŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ dɔ̱ŋ tëë nɛy ti cia liŋ ɛn ɣöö dɔ̱ŋ lat kɛn ɛn ɣöö ni Majiɛk ta̱a̱ŋdan ɛn tëëkɛ jɛ, ci kui̱ kä ɣöö jɛn tëëkɛ buɔ̱m, buɔ̱m ni ɣöö di ɣöö cɛkɛ kiɛ ta̱a̱ŋdiɛn. Nɔ ci jɛn di̱t ni jɛn raan nhɔakɛ ji̱ kɛ ɣöö tëë ti gɔw ti lätdi. Kulɛ lan i̱ cop kɛ di tëëkɛ buɔ̱m mɔni, mi dee jɛ lat ɣöö Majiɛk nhɔakɛ jɛ kɛ ɣöö jɛn tëëkɛ buɔ̱m. Majiɛk nhɔakɛ jɛ kɛ ta̱a̱ kɛ cieŋ tin kɔn tin ca nɛn kä jɛ, ruac jɛ ruac kɛ jɛ. Ɛnɔ ca jɛ go̱r ni ɣöö ba mɛndan lät kɛnɛ Ruɔt Ji̱, ce̱tkɛ mi nɛn yɛn ɛmɔ. Ruɔt Ji̱ cɛ lat mi di̱t cɛ jɛ lat. Tha̱a̱ŋ guäthni dee ni ti ŋuan wee te Ruɔt Ji̱ naŋ Majiɛk kä TikTok kä ko jɛn ɛ tëëkɛ buɔ̱m kä ko bɛ wä tëëkɛ follow wä te ŋuan ki kɛ guiec. Nɔmɔ ci jɛn da̱a̱n ɛ thi̱n. Puɔ̱nydɛ Majiɛk kä ruaadɛ minɛ video ni kɛ minɛ kɛ guic tin latdɛ. Ɛnɔ. Nɔmɔ ɛ kɛl. Ɛ nyɔk ɛn Majiɛk bä ca bi gi̱ny ni ɣöö i̱ dɔ̱ŋ jɛn ɛ cɛ lat cɛ dee luäŋ ci ni ti ni ti ŋuan lar ɣöö cɛ music cɛ dee luäŋ kä ruaadɛ. No, thilɛ ram mi dap kɛ music, music la kulɛ ben a dap ni jɛ la ŋa̱c kɛn ni jɛ. Ɛn dee di̱t bä dee lat kä ruaadɛ thilɛ mi di̱t mi dee thi̱n. Ɛ duŋni ɣöö min dee lat ɛlɔ̱ŋ ɣöö mi MKB mi ɛ ram kɛl mi cikɛ lät kɛl wal kä nhɔkɛ jɛ ɣöö dɔ̱ŋ bɛ ben kä team, ca ko̱n tämɛ ca jɛn Ruɔt Ji̱ kɛnɛ Majiɛk ci te kɛɛl ɔni. Kɛ ɣöö ɛ Ruɔt Ji̱ ta̱a̱ŋdan nhɔakɛ Majiɛk, duɔ̱ɔ̱pdan cɛ ruac kɛ jɛ kä social media, ɛ jɛn dan ɛn nhɔakɛ Majiɛk ɛlɔ̱ŋ kiɛ jɛn dan cuŋ nakɛ Majiɛk kɛɛl kɛ jɛ. Kɛ ɣöö raan mi ca ji̱ lat kɛ mɛn dan la lätdi kä cɛ na nyuɔ̱th mɛn dan lat, mɛn lät Majiɛk ɛ. Jɛ la ran la nhɔakɛ jɛ. Ɛ nyɔk ɛn Majiɛk puɔ̱nydɛ bä kä la video ni kɔn mi cia kä guic. Ɛ ram mi gɔaa ta̱a̱ dan ɛn ruacɛ jɛ latdɛ ruac in ti gɔw ɛlɔ̱ŋ. Jɛn guayɛ kiɛ gua ciandɛ. Duŋni ni ŋuan lat jɛn ɣöö Majiɛk i̱ mi lat jɛ cual Handsome Boy kä social media i̱ ɣöö jɛn i̱ tëëkɛ buɔ̱m i̱ lat kɛ ni jɛ jiäk. Cia jɛ bi naŋ kɛ duɔ̱ɔ̱p ɛmɔ. Canɛ gui̱ni ta̱a̱ daanɛ ruacɛ kɛ jɛ kiɛ tin kɔn ti lätdɛ. Kɛ jɛn ban raan banɛ jɛ kulɛ nhɔkɔni. Ɛ nyɔk ca jɛ bi lar nɔ yɛn. Ram ɛmɛ i̱ cɛ di̱i̱t i̱ cɛ dee luäŋ kɛ gua̱a̱r i̱ kiɛ cɛ dee tuar. Ɛn ɛmɔ ci jɛn di̱i̱t ni jɛn. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n mɛn tämɛ kä social media ti la̱tkɛ cakɛ lät kɛ ɣöö ji̱n i̱ tëë mi di̱i̱t i̱ luäŋi. Mi cakɛ video cakɛ jɛ luäŋ kɛ ɣöö dee la̱t dee mi tɔ̱ dee lar jɛn daanɛ go̱rkɛ. Ɛ nyɔk mɛn dɔ̱diɛn kä ruɔ̱t ji̱ mi cakɛ guic ɛn ɣöö kɛ ɣöö cɛ liŋ ɛn ɣöö ɛn ruɔ̱t ji̱ mɛn kapɛ Majiɛk nhial kɛ jɛ. Ruɔ̱t ji̱ go̱o̱r jɛ ɛn ɣöö dee Majiɛk dee rɔ duel wal. Kɛ ɣöö ca lat ɣöö Majiɛk tëëkɛ tin kɔn tin canɛ lat ɛn ɣöö dɔ̱ŋ puɔ̱nydɛ cɛ puɔ̱t ta̱a̱ da̱a̱n ca lat kɛ jɛ. Kɛ ɣöö dɔ̱ŋ dee rɔ duel wal. Ɛ nyɔk ɛn Majiɛk bä dee rɔ duel gɔ̱rkä kɛ duɔ̱ɔ̱p da̱a̱n ɛn ca liŋ kɛ jɛ kä ca lat kɛ jɛ ruɔ̱t ji̱. Mi nyuɔ̱n ɣöö ɛn täämɛ dee na cuɔ̱ŋ kɛ jɛ ɛn Majiɛk kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ mɛn gua̱a̱th ɛn bëë. Ɛ nyɔk dee lɔcdan bä derɛ tɛth ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö ci nɛy ti ŋuan ci kɛn cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ Majiɛk. Kɛ ɣöö ba Majiɛk ba lɔcdɛ ba jakä ja tɛth. Ɛ nyɔk canɛ ŋa̱c ɛn ɣöö nɛy ti ŋuan ŋuan nɛy ti ŋuan ɛlɔ̱ŋ ti disable kiɛ ti dɔ̱ŋ ti tekɛ buɔ̱mni. But raan ti ram kɛl kä ruaar la ti kɛ nɔŋ nɔmɔ naan ci Kuoth ɛ kamɛ kɛ ɣöö ba jɛ nhɔk kɛ ta̱a̱ŋdan ɛ ruac ɛ jɛ. Ɛna. Ɛn gat ɛmɛ mi ɛ gat mi ci gɔaa bä ko̱o̱dɛ ɛ tekɛ puɔ̱th bä ci dee jiäkni lɔc nath dee tiɛŋ thi̱n lɔc nath. Ɛnɔ jiɛn mɔ guic ɛmɔnɛ ci ɣän nhɔkä mi nanɛ ca latdɛ ruɔ̱t ji̱ ko̱ kapɛ Majiɛk kapɛ jɛ nhial kɔn diaal canɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl inɔnɔ. Mɛn dɔ̱diɛn bä kä ram mi dan cikɛ lät kɛɛl cikɛ ta̱a̱ŋ dan canɛ guic cɛ tekɛ gaŋ tɔɔr cɛ nɛn kɛ MKB kɛnɛ nɛy ti kɔn kɛnɛ ruɔ̱t ji̱ ko̱ lat kɛnɛ ɣöö ŋu mi naŋ ruɔ̱t ji̱ naŋ ɛ Majiɛk kä Jubɛ. Mi tekɛn mi lɛt kɛ kɛɛl i̱ wal kɛ tɛmɛ go̱r kɛn ɔ dee kɛ lɛt kɛɛl thilɛ mi la rik. Ŋa̱cɛ jɛ pa̱ny gua̱th ëëdan ëë wee ruɔ̱t ji̱ naŋ garɛ mɛ kä Juba. Diɛw jɛ cɛ nhɔŋni ɛ bɛ naŋ thɔŋ mi mɛn ɔ bin ba Majiɛk ba ɛ support ba ruacɛ dan ɛn ca lat ruɔ̱t ji̱. Mi mɔ credit kɛɛliw dɛr ɛ wee kä ruɔ̱t ji̱ kɛ ta̱a̱ dan ɛ cɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ jɛ. Mi ɛ kui̱ diɛt ɛn an ɛ ca ka̱m raar kɛ ɣöö ŋa̱cɛ pa̱ny ɛn MKB jɛn ɛ musician kɛ ɛ jɛn lɛ di̱i̱t ɛ bä. Just take a credit. Take a credit mi di̱i̱t. Mi bä Majiɛk mi bëë nhial kɛ kui̱ diɛt. Kä dɔ̱ŋ ci Majiɛk ɛ lat ɛn ɣöö kɛnɛ MKB dee kɛn video dee kɛn ɛ lat, yes. Dee Majiɛk dee rɛ wä kɛ MKB dee jiɔ bandit ban la lat di̱i̱t dan. Nɛ mɔ jɛn dan lat thi̱n. Ɛ nyɔk mi go̱r MKB bɛ go̱r jɛ dee rɛ ben kɛ team bä. Dee kɛ kɔr ruac bä kɛ Majiɛk kiɛ ruɔ̱t ji̱ in dan ɛ kul cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛnɛ Majiɛk. So dee kɛn mɔ dee kɛn rialikä kɛ duɔ̱ɔ̱p dan dɔ̱ŋ dee kɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ jɛ. Jɛn dan guicɛ kɛ jɛn gua̱a̱th mɛ panan dan liŋ kɛ jɔw den tɛmɛ kɛ jɛn gua̱a̱th mɛ kiɛ ram dan la ruac ca Majiɛk kɛnɛ ruɔ̱t ji̱ kɛnɛ jɛn kɔn tin ci social media kɛɛliw ci kɛn kɛ jɛn gua̱a̱th mɛ kiɛ ci kɛn shut down. So kɛ kui̱c mɔ cuɔ̱ŋnɛ kɛɛl kɛ canɛ kɛ promote kɛ duɔ̱ɔ̱p dan dee kɔn promote kɛ jɛ, ruɔ̱t ji̱ wër kɛ wä nhiam, Majiɛk wër kɛ wä nhiam, cuŋnɛ kɛɛl kɛ yɛ lo̱ŋ kɛ bia lät kɛ gɔɔ bia kɛ lät kä naath. Cikɛ Nuɛri kä ro̱diɛn mɛn ni South Sudan kɛɛliw kɛ ɣöö ni tin kɔn cuŋ yɛn kɛɛl kɛ kɛ cikɛ Nuɛri kä ro̱diɛn. Te juɔr kɔ̱kiɛn tekɛ thi̱n kɛ kui̱c mɔ canɛ go̱r nɔ ban cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ Majiɛk kɛnɛ ruɔ̱t ji̱. Cu mɛni MKB ca lat ɣöö jɛ ram kɛɛl ɛ dan kɔn cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛnɛ Majiɛk. Duŋni ɣöö a jealousy a ci ti thi̱n. Go̱r jɛn ɣöö bia cuɔ̱ŋ kɛɛl. Nɛmɛ jɛn guic jɛn ɣöö dɔ̱ŋ dee nyuak a yɛ kɛɛl kɛ kui̱ gaatni tin kɔn tin ci internet ci kɛn kiɛ tin ci trend tɛmɛ kɛ jɛn gua̱a̱th mɔ kiɛ ni ti kɔn ca ŋa̱c kiɛ tin ca liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th mɛ. Go̱r jɛn ɣöö banɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ nyuaknɛ jɛn ɣöö ban tin kɔn lɛt kɛn kɛ bi kɔn kɛ nyuak in kɔ̱kiɛn kɛ ɣöö dee kɔn lɛt kɛn in gɔw tin lɛt kɛn kɛ dee kɔn kɛ nyuak kɛ ni tin kɔn in kɛ ci kɛ. Cuɔ̱ŋnɛ kɛɛl kɛ Majiɛk kɛ cuɔ̱ŋnɛ kɛɛl kɛ ruɔ̱t ji̱ kɛn i̱ diaal kɔ̱kiɛn in kɔn in te kɛ industry kɛ kɛ kɛɛl. A jɛn da̱a̱n di liŋ a jɛn gua̱a̱th mɛ mi ji̱ ram mi ji̱ dit kä jɛn channel mɛ di jiök ni ɣöö ji̱n nyuak kɛ naath in kɔ̱kiɛn kɛ ɣöö dee lɛr tin kɔn ba nöŋ kä Nuer Online TV dee kɛ cua mal a ji̱ki. Cu jɛ pär wi̱c ɛn ɣöö ji̱n bi notification bell bi jɛ tuany gua̱a̱th mɛ kiɛ ku subscribe kä mi dɛɛr mɛ mi ci tuany ba mi car. Kä cu notification bell cu jɛ pär wi̱c kɛ ɣöö mi ci tuany a jɛn bi tin lɛr kɔn ba nöŋ kɛ Nuer Online TV bi kɛ cua mal a ji̱ki, jɛn gua̱a̱th dan dee kɔn cuɔ̱ŋ thi̱n, bia tekɛ mal.